Mayap a abak pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti mu ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Asuncion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Asuncion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Asuncion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadawan nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Asuncion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pung grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nuestra Señora de la Asuncion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangga pangaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangaintuliran a bang na ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Aldo, aldo ka, Maria, gagale ke't malsinta. Uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin para king kapasalamatan da ring Legion of Mary, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Gloria Pangilinan, Mr. and Mrs. Mirna Lampa, Mr. and Mrs. Florante Layog, Mrs. Rosalina Butchu, Mr. and Mrs. Ernesto Butchu, Mrs. Maria Baluyot C., Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, Mr. and Mrs. Rolly Cabrera, Mr. and Mrs. Javier Carreon, Annabel Tagorda, Remy and Lodi Carreon, Delfina Mercado Año Nuevo, Marcelina Puno, Zena Sambal, Nelim Ibrahim Mariano, Mrs. Cora Rivera, Nene Fernandez, Paulita Galang, Ruby Rosa Rodriguez, Jess and Agnes Sarmiento, Barangay Captain Marieta Vitug, Landing and Mirna Gopez, Beng Malyari, Angie Blanco, Mrs. Isabel Bautista, Beth Manugue, Mercy Dungca, Modesta de los Santos, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Annalisa and Edsel Villapando, Rick Laksamana, kambe da ring karelang familia. Para king special intention nang Mark Raven and Karen Ocampo, Luigi Gamboa and family, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Lucy Padua and family. Para king 50th wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Apolinario Duban. Para king birthday nang Ignacia Pasion, Eda Mari Villapando. Para king complete healing nang Jennifer Medina. Para king kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Emeteria, Asuncion, Aurora, Virgilio, Avelino, Ising, Pedro, Juana, Romulo, Arsenio, Richard, Romana, Rosario, Fernando, Leonardo, Herminia, Javier, at ding kaladuang ala nang makaganaka karela. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pangadalan a banua ning Nuan a Virgen Maria. Antimong metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Abang Maria, mahal naming ina, ang landas tungo kay Jesucristo, buong tiwala kanyang winika, maganap nawa ang iyong salita. Sino dakila, lingkod ng Amang Santa Maria, Ina ng Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning pangadalan a banua ning Nuan a Birhen Maria, a kekatamung pagnasan, king kawakasan ning bie tamu, miras tamu naman sana nung nu ya midala. Dapot kaniting misa, aduan tamu ing dala na la naman sana banua ding kekatang panalangin at kayadwanan king pamamilatan na. Ba tang pung maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dela me banua i Maria king keyang katawan at kaladua, ban makirake king lubus nang tagumpe Jesus a Anak mu king kamatayan. Iti uli na ning keti king yatu, mitmung kababan yang sinuyu king tangka mu anting mumunang dili karing sinalpantaya. Ipagkalub mu kekami ing keyang kapagsadyan manalig king kekang kaburian, ba mung alupig ing dewakan at kamatayan a atyu kekami, at ataid alang kasasagkulan, kambe nang Maria king tula mung alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mibuklat ya ing templo na ning Dios karin banua, at ikit ke ing kaban a lunala na na ning keyang kasunduan. Kanita, linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babai makaimalan king aldo at makatuklu babo na ning bulan. At atin yang 12 batuin king koronang atyu king buntuk na. Malapit yang manganak, inya sasaingsing ya at kukulisak king pakiramdam na. Atin pang metung a tanda a linto king banua. Metung yang maragul a malutung dragon. Atin yang pitung buntuk at 10 sagu. Balang buntuk na atin yang korona. Keladkad na la ning iki na ring katlung dake karing batuin na ning banua, at bildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan na ning babaing malapit nang manganak, ba neng kanan ing anak kabud mibait ya. At menganak yang pungul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak at dela ne king Dios at king keyang trono. Ing anak a iti mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa, king kapamilatan na ning pamalukang bakal. At tiniplad ya ing babai papunta king disyerto, king lugal a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang masikan a ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas na ning Dios, pepakit na ing keyang upaya antimong ari, at ing upaya na ning keyang Kristo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. King dane mung wanan ing kekang reyna karin ne man gintung dalise, la ring alahas na. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, kekang kamag-anak at kekang kabalen, keka na la ngan kalingwan. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Bustan ing leguan mung tagle yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Uling nung makananung king kalatan na ning metung a tau, dinatang ing kamatayan. King makanyan mu namang paralan, Ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da ring tau kang Adan, mete la. King makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli na ning pamakiyagum na kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian. I Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo. King oras na ning keyang panyatang, kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie ne ing kayarian ning Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. I Maria midala ya banua, at ding anghel ning Dios kinulisak la king tula. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dinina neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elisabet, bikatmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku, pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan a kung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli na ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na, kalulunusan na la ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat na la ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba ning saupan ing Israel a balen na." Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang palipi na. At inabayan neng Maria i Elizabeth kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. And happy feast day pu keng Our Lady of the Assumption. 1950 pu, i Papa Pio ka-12 o Pope Pius XII, telaga ne pu iting dogma tungkul pu keng Assumption o ing pangadala na banua ning Nuan a Birhen kaladua't katawan. At kapanwalan mu naman, uling kaladua't katawan, ing Indung Birhen metudtud ya mu. Nya pu atin tamung ausan the Dormition of Mary. Dorm, balamu pu ngening panaun a ini, dormitory, pitutudturan. Ya, Dormition of Mary, metudtud ya at midala ya banua kaladua't katawan. This is the time pu nung nukarin ing katawan, e re makaintindinan maragul a pansin at balamu mo to so much focus on the soul keng kaladua. It's an heresy. Anya pin ining panlaban na ning Santa Iglesia at pangontra na, na nya i Pope Pius XII, telaga ne iting dogma, maulaga ya, both body and soul. That is why in Mary, both were raised up to heaven. Menatili la karin at minuli la king banua. Kapatad, pangadala na banua. Maragul ya pu pamialiwa ketang Ascension of Jesus. Uling Ascension of Jesus, pamaitas na banua, nga tamu, ne pu. Ngeni naman, ing Indung Birhen, e ne man pepaitas, dili na. Nune, pangadala na banua. Ing buri nang sabian, atin pung migdala. At ninu ing migdala kaya? Alang aliwa, nune ing Dios, ing keyang pakamalan a anak, miyabe la karin king banua. Ala ku pung aisip a masanting a imagery, nune mu pu ini, panupaya yu ne. Mayari mu pung ing metung a mig-abroad, minta ya pu Amerika, at kaybat aranasan ne ing nyaman ning bie karin king Amerika. Nang gawa na? Petisyunan ke i ima ku, ngana. Dala ke keti king Amerika. At o ita pin, pwedeng dela ne, miyabe la karin at kaybat meging manawa ing bie para karela. O neng ing ima, atin ya pang aliwang anak. Ale, nya pu nang gawa na, yaku naman ngening mamitisyun karela king kapamilatan na ning anak. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung kapagmasusyan kaniting kayaldawan. King itamu man, malyari tamung miangat, malyari tamu pung mitas at miras king karinan na ning Ibpa. Dapot keni pa mung kekatamung kasalukuyan a pamibie-bie, kailangan ta nang mangat king sabla. Keta pung mengalabasan, mika-commercial ya pu ing Sarsi. E ku balu nung atyu pa ing Sarsi ngeni. Nganang sasabi, angat sa iba, ngana. At ita ing kayausan kekatamu. Busal na ning miyayaliwang makayatung concerns, pangabalanan, itamu kailangan anting Katolikung Kristiyanu, anting anak na ning pakamalan a Indu, mangat tamu karing sablang deti. Kaya ke pung sasabian ini, last week yata o ini pa mung Domingo ngeni, abanggit ku ne kekayu na ining kekatamung daranasan a krisis a ini, ing daranasan tamung pandemyang a ini, kailangan miangat tamu keng babo na niti, that we will be on top of this situation. Pero makananung maganap ita? Makananu yang miangat ing Indung Birhen? Kaluguran kung kapatad, kwentu ku ne yata kekayu ini, na potang anak kang malati, salira kang lobo, e me buring mawala, e me buring sulapo mu keng babo. Nya nang gawan mu, kami pu kanta, kuman aku kutsara, itali ku ne. At karin ya mu pu, agyang nanan me, agyang boksingan mu ne, boksingan, e pu mako yan, e pu sulapo yan. Bakit? Keng Kapampangan nga tang sasabi, Atin ya kasing pabayat, nga tamu. E sula pu nung ating pabayat. Lako meng pabayat, kanita ya mu mangat, kanita ya mu pu mulai karin king ere. O yan ing kekatamung kilalanan mu naman. Ing Indung Birhen, malagwa yang midala banua, pablasang mayan ya. Bakit? Alang bakas kasalanan. At menatili ya king kalinisan. Menatili ya naman king kapamintuan king Dios. At menatili ya king balang turu at aral na ning keyang pakamalan a anak. O ita pala ing sikreto. Potang itamu bisa tamung mangat, bisa tamung mirada nung nukarin ya menimuna ing Ginung Jesus, kambe na ning Indung Birhen, itamu man, kailangan tayang pane lilinisan ing kekatamung pangatau. Lalako ing dewakan, mimiwas king pamikasala, lalabanan iti, manatili king kapamintuan king Apung Ginu, at migit king sabla, pane malapit king pakamalan nang anak, at king pamagdebosyun tamu king Indung Birhen, kanita tamu tune akamtan ita. King misa na aldo, itamu ngan, midala ta king banua, abe-abe, pupuri, at kayagum na ning Ibpang Miglalang. Amen. Ipasyag taya pung agnanagnan ing kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Mariang Indu tamu, miyabe-abe tamung manalangin king Ibpa tang atsu banua, ban balikdan na katang mitmung lugud, itang keyang talasuyu, at gawang mangaragul a bage kekatamu. Kata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang lugud karing anggang matampang sinuyu keya, at ing mamatawad nang pakalulu karing migkulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang upaya, at ipaglualu no ring taung mapakumbaba a madadakurak, at ipayabut na kekata ngan ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ibie na kekatamu ing kapagnasan at sikanan tupad karing keyang amanu, karing bie tamu aldo-aldo, king mitmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu dinan na katang kamalayan king kalukan ding kekatang pusu, ban akatmut na katamu king keyang kamulub, pamananggap karing tau at pamaglingap karing kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu daptan nang ating pakan karing danupan, at ipayabut karing tau, at karing masikanan na niting yatu, ing ibie ra sa king balang metung ing karampatan nang dake, king bandi na ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu idala no ring anggang pakamalan tang meyangu na bie, king keyang karinan ning alang anggang ligaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, kaniting kafiestan ning pangadalan a banuang Maria, ipanalangin ming katmuan mu kami karing sablang mayap a bage, ban panuanan mi ing banal mung lagyu, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana iting pamagain ning kasuyuan keka. Tinas ming Birhen Maria king ligaya ning banua. Kapamilatan ding keyang panalangin, saupan mu keng magdulap keka at mibiebie king lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening midala ya banua ing Birhen a Indu ning Dios, ing umpisa at larawan na ning Santa Iglesia king keyang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakiagum mi keka. E me pepaburen dumalan kasiran ing katawan ning Nuan a Birhen, a migdala't sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawan tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, at ing sabla mung lelangan karapat-dapat na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, king manigobra nang upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaban mung bie at layun mung pabanalan ing sabla-sabla, at ala kang sawang titipun king metung a balayan para keka, kanita manibat king sunlag ya ing aldo, anggana king lumbug ya, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, mapakumbaba ming pagamuan mu keka, O Ginu, mayapan mu lang pabanalan deting ain a darala mi keka, ban itagulaling kapamilatan ning mesabing Espiritu, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekaming pagmasusyan mi la reting misterios. Uling iya, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya keka, pinuri na ka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at mangan kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing pagligtas nang pamailasa ning mesabing Anak mu, at ing makapagmulalang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, makanyan pa man panayan mi yang datang pasibayu. Daraun mi ya keka, anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Pagamuamu mi, balikdan me ing daraun king kekang iglesia, at kilalanan me ing midaun king bie na, a king pamidaun na king sarili, birian mung mayaplak kamua, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king keyang Espiritu Santo, at mayakit kaming metung a katawan, metung a Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging alang anggang daun keka, ban akua ming mirakayanan king panimanman da ring kekang pinili, kambe ring Maria, kanunuanan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe da ring kekang nuan a apostoles at maligayang martires, kambe da ring sablang santos, pauli ning karelang pamamilatan, manalig kaming mirinan alang anggang kasaupan arapan mu. Iti sanang daraun ning pangasut mi keka, pagamuamu mi, O Ginu, pagkalub na ing kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu, mayapan meng patatagan king kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a maklakbe keti sulip, kambe ning alipan mu ing kekaming Papa, i Francisco, ing kekaming Arsobispo, i Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, kambe ring sablang obispos, pari, at diakono, ing mabilug a balayan a kimtan mung maging keka. Malugud mu lang pakiramdaman ding kayaduanan na niting pamilyang birian mung talakad arapan mu. Mipnung lunus mung tipunan keka, o malugud at malunusan a Ibpa, ring sabla mung anak nukarin la pa man mikalat. King kekang ganaka, pabalausnan mu la king kekang kayarian ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang meko na keti king yatu a mematula keka, a nung nu mi panayan ing ganap keng mirakayanan mu naman magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka. O kabulasan ding masakit a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning Tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, ike sanang tatanggap kaniting sakramentu ning kaligtasan, mipatnubayan ke sanang papunta king ligaya banua kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. Exules filii Evae, ad Ade suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. I-blessing na ku. Pasalamatan tala pu reng Legion of Mary king pamanimuna ra keting kekatamu pung Triduum, Novena Masses, ampo pa kening kafiestan. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan, happy feast day, Our Lady of the Assumption.